fluas torento. En marto 2003 iom malnovaj sed fidelaj triurbaj esperantistoj fondis triurban esperantistan asocion Torento por venigi novan senton al la tradicia Esperanto-movado. Do nun fluas torento, sed ne nur en proxima arbaro, kiun dum sia vivo flegis Hare Spirovski. Jen torento dum stratparado en Sopot. Estas la okazo propagandi Esperanton. Vi audas la himnon de la asocio Diru Torento. Kaj amikeco, kaj nia esperantisteco. Ĉaki agaje ni kantas kune, tuj en la kor fariĝas sune. Ĉaki agaje ni kantas kune, tuj en la kor fariĝas sune. Forlasu larmojn, forlasu tristojn, saludas vin esperantistoj. Kiu en si la esperon havas, por tio Esperanto gravas. Ni decidis crei nian organizon por occupigi suffice serioze pri la internazia lingvo. Dum tiu ci tempo ni iom post iom organizis niain internan kai exteran agadoin. La vivo de la asocio de triurbai esperantistoi consistigas cefe ciusemainai rencontigioi, dum ciui oni occupigas pri profundigado cae perfectigado de la lingvocono cae gia practica uso. Alia cicla occupo farigis comuna cantado de esperanto canzonoi. La geklubanoj ŝatas ankaŭ ekskursi kun vortaro en mane al tiaj lokoj, ekzemple kiel muzeoj, ekspozicioj aŭ zoologia ĝardeno. En nia ejo ni zorgas ne nur pri niaj stomakoj, servante trinkaĵojn kaj nutraĵojn, ĉefe dolĉajn. Kelkfoje en la jaro oni ŝanĝas la internon per novaj fotoekspozicioj pri niaj aranĝoj kaj aliaj temoj. Ĉio tio ĉi okazas propra forte kaj propra koste. Speciala por ni loko de kelkfojaj renkontiĝoj, ĉefe kiam estas pli varme, estas arbara herbejo kun simbola por ni Esperanto kverko. Tiu loke ni renkontiĝas, ties ĉirkaŭaĵon ni purigas kaj prizorgas. Pri la komencoj de Esperanto en Sopot vi povas legi dank al la historia tabulo fondita de la urbo Sopot, kun kiu ni vaste kunlaboras. Al plej gravaj kaj grandaj sukcesoj certe apartenas aranĝado de ĉiujaraj aranĝoj sub la titolo Esperanto sur la strando. Ili daŭras ĉiukaze 3 tagojn septembre, kaj ilia celo estas popularigi valorojn de nia loko, se temas pri ĝiaj historiaj kaj turismaj valoroj. Danke al nia agado, al planado kaj kunlaboro de ĉiuj anoj, ni ĉiam pli kontentas pri la rezultoj.
Ciu ano havas sian rolon, ciu gravas kaj kun kreas la formon de nia asocio. La unua Esperanto sur la strando de Torento en 2003. En la fono vi audas la canzonon laŭ la teksto de Julian Tuvim Mi kantas canzonojn. Krome oni deklamis la poezion de la poeto. Ni estis gastoj en la ĝardeno de Haris Pirovski. Ni bone amuziĝis. Dumildektri, kristnaske ornamita abio de Torentanoj en Gdansko. En la fono vi audas la kristnaskan kanton Al rapidis Betlehemon paŝtistoj. Gloro al vi supere, gloro al vi supere, pac al hom sur terre. Gloro al vi supere, gloro al vi supere, pac al hom sur terre. Bone, saluton karaj geamikoj tra la tuta mondo kiuj nin rigardas kaj aŭskultas. Ni estas esperantistoj el Gdansko, Sopoto kaj Gdynia kaj ni kore ĉiujn vin salutas kaj bondeziras feliĉan Kristnaskon kaj feliĉan novan jaron, kompreneble. Kaj kune kun ni estas nia amikino el Vjetnamio, kiu hazarde ĉi tien venis kaj ni kune festas tiun ĉi specialan tempon. Saluto! La sekva septembra Esperanto sur la strando en 2004. Sukceno estas malmola, flava, diafana, fosilia resino. La ŝtono estis konata delonge sub malsamaj nomoj. Grekoj nomis ĝin elektrono, kiu signifas luma kaj brila. Romanoj nomis ambron lincurium, devenanta de liguron, aŭ urino de la linko, ĉar laŭ la legendo ora ŝtono estis farita de ŝtonigita urino de la besto. Egiptoj nomis ambron sokal, araboj anbar. Ni kantas sur scenejo. Kaj propagas Esperanton. Dum komuna foto. Ni aktoras. Kaj gaje ludas. Kaj ankaŭ volonte vizitas. Iom tiam mi pripetalis ĉi tie por montri por vi ne estas la spektaklo laŭ Shakespeare maniero. Tamen mi volas prezenti al vi la metodon por lerni Esperanto. Saluton! Miam estas mi vidis de la fenestro e mi laboris. Mi povus nun tranquille decidi. Oh, bone, che vi faris teon. Mi apportis la cucon. Yes, tio estas danska specialaĵo. Kaj ĝis nun
mi volonte regalas per vi mia in gastoli. Do, mi mal fermas cae non volu regali. Lernu pri la gitaris, lernu pri la gitaris, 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 so esperanto. Seminario Esperanto kiel la portilo de kulturo dum la tria en 2015 Esperanto sur la strando. Inter la prelegantoj Eva Ŝuravska, Tomek Bedyński kaj Roman Dobrzyński. Cara signorino, kial vi sidas ĉi tie? Kaj Roman rakontas pri la Esperanto subtekstoj en la filma versio de Sinjoro Tadeo. Harry baptas per ĉampano la akvofluon Torrento, oficiala geografia nomo. Sur ŝipo tra Motuava rivero kaj la Gdanska ŝipfarejo al Westerplatte. Vi havas temperamenton de vulcano. De vulcano? Oh, cara Basilik. Vi eĉ ne scias kiel juna estas mia koro. Do ni komencu denove. Ni estas pensiulo. Laŭ la profesio mi estis matematikisto. Mi estas amanto de esperantistinoj. Fruktis ĉe balta kunlaboro. La ĉijara Esperanto-kongreso de Sveda Esperanto-Federacio io nekutime bona, bela, interesa, ekscitiga kaj amikec-plena. Okazinta ne en Stokholmo, Göteborgo, Malmo au Uppsalo, sed en la pola ĉe balta urbo Gdansko. Esperanto kaj internacia amikeco ekregis sur la pola marbordo dum kvar laŭvicaj tagoj. Ĉirkaŭ sesdeko da gesamideanoj, la homoj proksimaj al si per la ideo, kulturo kaj historio, gvidis longajn interparolojn dum ĉiu okazo, comune visitante cae mangiante. Plurai cantoi cae danzoi cun ridetoi sur la visagioi, interchangio de rigardoi, comence scivolemai cae seque ciam pli fidei, manpremoi cae bracumado, cortuso cae admiro, cio ci iom post iom cun ligis homoin, cio ia ofte neniam pli frue vidis unula alian. 2016 Esperanto sur la strando pri la lasta juĝo pentraĵo de Memling parolas Jure. Laŭvica surstrata manifestacio en Sopot. Publika leciono de Esperanto fare de Goŝa. Kaj komuna foto sur nia arbarherbejo. Post la fino de la urba ludo ni gastis ĉe Monakoj. Jen nia bona spiritino tre servema Ola. Ne sola atrakciaĵo, fajrego en la ĝardeno de Harry.
Esperanto denove proksimigis nin. Ekspozicio La familio de Zamenhof. Esperanto vivas propra vive, gi estas cies posedajo, char Ludoviko Zamenhof resignis pri ciui raitoi pri gi servos por la tuta homaro. La Zamenhof familio versaine devenis la forpelitai en la dekkvina jarcento sefardai judoi kiui alvenis al la pola urbo Tykocin. La gefratoi de Ludoviko konis Esperanton, kaj la fratoi, samkiel li, estis kuracistoj. La edukado de Ludoviko. La unua libro de doktoro Esperanto, La geedziĝo de Ludoviko kun Klara Silbernik. Ĉiuj gefiloj de Ludoviko konis Esperanton kaj apogis sian patron en la agado. Esperantujo. Ludoviko Zamenhof, granda idealisto, modesta homo, la tutan vivon dedicinta sin alla internacia lingvo, nepo. Ludwik Krzysztof Zamenhof Zaleski. 2017, julio, renkontigio ce la kverko, la duono de partoprenantoj ne estis ankoraŭ esperantistoj. La leciono de Esperanto fare de Gosha vekis engagigion. Nia šnura penda ekspozicio de historiaj fotoj pri la loko. Eble iu el niaj novaj geamikoj revenos. Esperanto sur la strando 2017, dedicita al Esperanto en la libera urbo Gdansko. Ni estis gastoj de la Muzeo de la Historio de la urbo Gdansko. Salutis nin la direktoro profesoro Valdemar Osowski. Prelegas Halina Gorecka el Kaliningrado. La ondo de Esperanto. Post la vizitado de la urbodomo komuna foto. Belaj Esperanto ĉapeloj, ĉu ne? Neniu rifuzas la toston kun Harry. Esperantistoj scipovas ankaŭ teni ŝnuron. Vespere, vestite laŭ malnova modo, ni eksentis la etoson de iamaj tempoj. Kantis la koruso de nia Esperanto-amikino Danka Tudaj. Ni ekŝatis vesperojn de Esperanto-poezio. Un venas tre grava jaro, 1905, kiam en Boulogne-sur-Mer okazis la unua kongreso, al kiu venis amaso da esperantistoj kaj mirigis ĉefe la Ludovikon, kaj ili estas tiel nombre. Kaj tiu okaze li mem prelegis la nekstan, ni diru, sian poezianon preĝo sub verda standardo. Kuniĝu la fratoj, plektiĝu la manoj, antaŭen kun pacaj armiloj, kristanoj, hebreoj,
kai mahometanoi ni ciui de di estas filoi. Ni ciam memoru pri bon del homaro kai malgrau malhelpoi sen halto kai staro al frata la celo ni iru obstine antaŭen sen fine. Ho mia cor, ne batu mal tranquille, el mia brusto nun ne saltu for. Iam teni min ne povas mi facile. Ho mia cor, post longa laborado, ĉu mi ne venkos en decida hor? Sufiĉe, tranquilliĝu del batado. Ho mia cor. La membro de nia asocio estis eminenta Esperanto-aktivulo, la autoro de la historio de la Esperanto-movado en Pomerio, Josef Golec. Okaze de la Zamenhof-jaro ni komencis kunlabori kun la Sopota muzeo. Sur la foto direktorino Karolina Babič. Okazis tie interesaj prelegoj inter alie de Jan Daniluk, kaj Roman Dobrzyński. La frukto de la kunlaboro estis inter alie bela ekspozicio surstrate pri la historio de la Esperanto-movado en la libera urbo Gdansko. Unufoje ni sukcesis organizi Esperanto-kurson por novuloj. La frukto de la kurso estis novaj junaj personoj. Pro tio ni hodiaŭ fieras pro Paulina kaj Janek Javorscy. Jen Paulina. Ĉu la nuboj pasintaj jam ofte viditaj rememore en mi reviviĝis, aŭ mi revas pri l' sun, kiu baldaŭ aperos, kvankam ĝi en la nuboj kaŝiĝis? Mi ne volas esplori la senton misteran. Nur mi revas, mi ĝuas, mi spiras, ion freŝan mi sentas, la freŝo min logas, al la freŝo la koro min tiras. Tre vigla estas nia societa vivo. Jen Danuŝa, loĝantino kaj posedantino de kastelo en Stara Kiŝeva. Ŝi estas tre gastama. Simile agrable estis en la ĝardeno de Marinika. Nian tempon plenigas ne nur por Esperanta agado. Saluton, karaj geamikoj, kiuj ĉiare partoprenis nian aranĝon Esperanto sur la strando. En la nomo de miei geamikoj kaj en mia propra nomo mi elkore dankas al vi pro ĉio, pro via alveno, pro via ĉeesto, pro via babilado, pro viaj interparoloj kun ni, kio tutcerte bone vivigis Esperanton. Mi kune kun miei geamikoj esperas, ke vi ĝuis la tempon kun ni, ke la tempo por vi estis utila kaj agrabla. Tiu ĉi espero permesas al mi antaŭvidi, ke venontjare vi venos al ni rigardi partopreni tute novan programon. Mi ankaŭ esperas, ke vi instigos kelkajn viajn geamikojn, kaj kune kun ili vi povos veni al ni, kie vi estos ege bonvenaj. Do, ĝis la revido venontjare. Vivu la paco kaj amikeco kaj nia esperantisteco. Ĉaki gaje ni kantas kune, tuj en la kor fariĝas sune. Ĉaki gaje ni kantas kune, tuj en la kor fariĝas sune. Forlasu larmojn, forlasu tristojn, salutas vin esperantistoj. Kiu en si la esperon havas, por tio Esperanto gravas. Kiu en si la esperon havas.
Dio, e